arachikonyora chishiringi chiribu isano. Kisii County Neroka Yarugi Basari 2026. Kenya ngima aserusie ngima nataka ndonchi okoenda na chicheki chechibesa 315 million 315 million k-word chimilioni isano ibere tugakora chimilioni isatu tugasuka kuru isatu tugaika isano bona tuikire isano ibere lero ndibuna natebet kiro mwana wa apply ebasa as long as nyina ise musolo motenenete aro mwakiwe kura Kisii County akonyora 5,000 abarai bali baikira naso musangirekano yo nigo bakamuna mbuye mono asemeroberie yo imiya yo gosira gisemi asobora ibwa mugabana Paul Simbarati. Gavana anafanya kazi hafanyi. Asante mheshimiwa gavana ayanonje tabana baito nekina keke mayere kiya soboraye ni maeta sese kurwana babisa ba kubura lakini yeye ntonago kiwe nganeli abantu bamugirango bamuire gotina naye rero mugirango iganya marambe na koni family abantu bamuntu kigatobwate zigabana igashenge ndokora omwakoye bande gabana gatanga na asamarika bare bantu bari bari getebenze ngimanga rero utanga ine sama gendero kugisi amini Kenya ngima ere muzera bere nigo mugabana Simbarati ayirali bageru jabene eli kwerra emirubiro y'amagenderero iyo kirimi county ya Kisii gesa swabisi omwaka wa 2022 na igo koro kyoko semere buna na chikwira na bisi asentunda ya kabere ekerobo chole bone bura korekane asumwaka wa 2025 bere abana banyeshu kando neyo twarose Nyamarambe nkorosore bekari yenegati ebekari ye obosiboke bwa matoke boke bwengano bule balance diet emegate twatebira abantu baje korosi awese bekari nabangi nababuraka kurubugira ngoga torose ndokone abantu baito ikiyoka na kindanya ale okorera abantu baito nimbasera lero okwenda uragiro ukuri egento kira toke noko ende skuru na kwa abantu baitegas bona bamenye be county ya Kisii asobwa mu gucakira South Mugirango nigo baborirwe ko mwoko boko elinde aira nabisi agendere mirimo emiya iyo agendere tokora amagenderero Yamuna sama yaya mine is to support you muno bote PTO tuaro kwege na sore go sire se gazi yao na ende ngombe pa mune nkara ya irongo elilo sere bobu bale ngabago tebanga Simba tuta mtango bono nigo yabeire ekerokererie kia asa bamenye be county ya Kisii na bono nigo yategere asa borokigwa bonsi weneke buna ngokara barumokia asa masomabo elinde bachikoba buya asa matukari bosyo ingo reporter Nsoko TV kurua Nyamarambe ensemo yabungi ya South Mugirango county ya Kisii Ritriane Wycliffe Orenge. Bia mano sana umulikito Wycliffe Orenge soko twaliganiria oroboti rwa senchira eyobo ikirano kondo mwanchu muligeria ndogende gukubwatiria oroboti rwo kurwa sorgongo rwa siasa cyawa chikobwatanse ekera umulikito Petro Machini agendete kurwaligania gosika bosio egati yabagaka naboiga bangena kurwa sebunge ya North Mugirango nigo besokire na gosaba abagusi bakobeka omorembe asetaro y'umurayibwense Dr. William Ruto eliogusi gwa magendero bagukwana imense mu ikonge bakuragwa na Evans Achoki nigo bono batebire boigonga esco oika egwe hase serikali ya William Ruto na boigo omujumbe bworogongo rwa Josh Nyamoko murayibwense William Ruto na tarere county ya Kisii neria nyamia gucakira ejumapili eyigabuna gutumanya muri Steven Nyariki egati yabagaka korwase bunge ya North Mugirango igo besokirie komwarigania murayibwense William Samoei Ruto asetara ya egusi
mono ase bunge ya North Mogranko erio hachikoreria asobo ime amangana yo bwagachi bwechichiro ya Ikonge nabo yekerenyo ase boigo baramubikirira tiri komoboria igoro yestechi yereri ya SGR yo korengana barabo bakwerere bwente gweta ase nsemo ya Ikonge jege ndonda tebe mu president yicho otomoete karibu Jumapili tikaije Ikonge atokorera magenda ali atotebeti atobegirira lyo boruso ikitange kyomuriralia atuagajire egwerende chia tumbadi ase bago ikabakobera ngoja kujale tariki 13 ntuko tokumwarigania tokomutebi karibu acha tokorera magenda ali atotebetie nende reri eli ari gweta nkwe gutwa amachani onsi bikurugusiye ngima ebintu bikurukire kire kona no bya rwo bya bikeri kwa lakini utugwetera mabadiliko narata gete koba lakini kuja tariki 13 tuntu muganye elinda atwene kina gende kinkeyo o president yetu nagocha ke yani gusi twamwariganirie naende ntuna abantu baye nturi makuntoko maminjanere nere tubwato mugambi oito abagaka baito mangana ina mayali ya mono oyo minto president nguchari neroro ase Kenya tigachichi nende tigakotebi n'abanyamira mwiriri ate umutaka to umutaka neroro Ruto no igwete buna kwaro kumakuri akwa inguri kikura sa makuri bagokwana somo Ikonge ritukoria rero niga bagakaba yakobo mo basabire umugusi kobeko murembe erio kwene kinga umurai bwensengo egware ensemento ereru ase okubwatuka magendero gocha ase bunge ya North Mogranko egento twaganire seita Kenya no murembe unabona toko ubungense nigere bobe umurai yo tobwatu korukuruto tigatigare kobororo egento twariete ira turierete ira kere Ikonge steni egari itigare bororo atotiro Kenya yitu asabu na Kenya irotobwate president yemo na Kenya gerense yemo ichebono manyo kemini yani ngeiraiga Kenya mama ne president intata ekera turago kitata Kenya yitu nero igekogoka igobono mama riago to endagira inche na tata lakini tata agabete tari kuri ndagiriria mama tachandegeti ese nginjo mumururia akonkondorera amaiso nigekerekia bagaka buko mo batebirenganire buya barayi barabisi basikue ochakiro murai bwense moske William Ruto nabaigo mubungo North Mogranko moske Joash Nyamoko rio baikirania magendero nechira chiri abarwete amangana ya tubwate naringa abarayi baito ntubabwate bono gotuigwete nga batokorere amayari batotebetie kuwa mono batotebetie university yaito nere gaiga kia bonyoru bia mana singe jogo chororo naende getange ngere kiari gwita ntoganetie oburabu obu na binde batete bagotokorera na umurajo rio itorororo bono igan neroro yore Ruto bono nere orororo oinere tutagite atokorere amagendera ya to promisetie naenda tumanye na intu abangina na tebete na mama mboga ntwana ko tokorora gintu bunekyo go twasabire obuya no murembe ntuto tagete korengana no mugaka cho kitata niga tebirenga nerebiya abantu besokie na kwirike chikura sobonke anjo mubiso obutambe bunango batebinda siritina anjo mubiso obuna buyanje tomanyene oyore kirani nero tugwanja mono nari aracha gotobogera onye ntoko mwanja ntutuwe kanto ite enderi twatebanga egechareka mugeitenda Stephen Nyarikemone Ensoko TV Ikonge no Mogranko county ya Nyamira. Biamono sana mulikito Stephen Nyarikembunde asogo twariganiria oroboti orukoiranira oroboti kurasi county ya Kisii mugabana we county yo Moske Paul Simbarati nigo litkolia rero hara umurubiri bwo kwena na chiche basari
echire chimilioni chimisatu na 15 gochia sabor kwa bikirasi ge 11 na 12 miyegeti kia Nyamarambe ase bunge ya South Mugrange County ya Kisii. Kwana hekerekyo nigo muske Simba hagikirio kabiro mwaziri wechi Semi Ezekiel Machogu aso kwa meria serikali yaye na kumusaba hagende omutimuko asengencho chinga kichaye cha sobora icheri. Oigo nigo Simba hagikeire ensemo yo kwa meria serikali wochicha na agenda chokokonya abananchi kuna gutumenya mulikito Pethuel Machini. Nasomega wakwenda na chicheki basari chizine chimilioni chimisatu na 15 meyegeti kia Nyamarambe ebunge ya South Mugrange County ya Kisii ritukorerero mayegona wa n'umugavana bwe County ya Kisii Muske Simba Arati tobosongo intuntu anyagotongieta ya rero kwanekerekyo nigagikeire abarai anena bakwamerera obukorero bwaye asaikiranira magendero na kurira nachi kunyaka baga kugendera gukora magendera yo abantu mbale babege tuororo esebisa kubinde bakwetera kino bakonya waka chikura lyo kalyoka ntoi wana ine na kibate ebete ngatiga barore gochimagega abagaka muntu ndi bwensi ubwate miaka karibu 40 gochigoro ogende ocheki mna nobwate tegento kieke mogende sebituo mocheki ororo mobagaki mobanga kitoteba aboro torara krasime make sure wachire kwa riyo korante bituta mungegene onyora abantu balikiri bwisano ibre bali batavuga ati kuragaiga umanyole getiga abatera one time tokore nga wachirenga lakini mbakoirenga mbabwa ati kuramba uko irandons Biamono asingwa nae kumurage kiara oyorengo mwaziri bwechi Semi Muske Ezekiel Machogu nigarati atebire nikabonetse kwenda retire eriaro ribaga gocha sabari yabasahe kwene kingangu ikirene bara magendero ime County ya Kisii tuanze cross ndagira toya abana baito amatukali batali kunywa amabere chibese chinchirororo no buibi konyo bwachikolire bese chinchira Rwanda nduramentero no eneso moni echine chibesa cheino na enanire kurunsobis bone billion ye moye basari abantu bamintombate lero iga nagolete birakta byokorosie para 1.2 billion Kenya shillings mwabiroche ngokwana ndigoro yae chibese echi ne chibesa cheino konyora chonsi ipe chigoso emebuko y'abantu neme kole ende kuboninga bono twaimokire bona ayemoshe bono maite chibese echishimba ko akoroshi gagwe echibwene tekanga nintu nabaga katwekire myaka 80 turagire tukwere aye kwabiro murai waba ibuli baitu waturaire naendo tae tuturae mpaka bona endo lichibesa cheito miaka 80 yago isanire gendanka tumoka tokoro kingege sakulazima tokole koba moyo nigasingwa naye mugavana Simba Arati aborira abananchi kwene kingangu tugabare chombe asara chiko chake kiwanda kia mabere ime County ya Kisii Wangwiga esenye nyebeke gole ngombe ye grade shilingi 1100 ngombe ngiye ukamlita 20 30 amabere echiro noere na inje natebre ngura amabere aya aba process bosongo gaiga naende na abana baino banywa amabere aya nakwana nkoro story factory bosongo gali negendrete kwaga chifuna to kwana mabere etuocha kugura kurwa saba abamenyi ba Kisii abalemi gakyo so wanje kwaino no nyora alone gole ngombe Kuripotiria Ensoko TV kurasegeti kia Nyamarambe ime bunge ya South Mugrange County ya Kisii Pethuel Machini
Toska bosio mwancho muligari atogotegera nayo siasa kurwa se county ya Kisii togoso ase siasa chinda se county ya Nyamira so mu MCA we ward ya Magwagwa igotoka sense mu bunge ya North Mugirango uyo manyikaine una Abel Mose nigo bona mochiri hegati abamenyi kurwa se ward yaye ababere bakoeneke chinkwana kitari chingi ya se mitandao hande mono hase bagoteba ngatarikirania amagendero Igate birubuna nerebu ya bakwane asa magendera taraika elia aikiraniwe kaukwana imenya kinyomisi mukaya ni gekerekyo asabira bamenye be wodi yo besoki elibabwate chikura asobunge asogochora abarai Mheshimiwa no Mheshimiwa Abe Mukaya kurase wodi ya Magwawa ase county ya Nyamira muna Magwawa sa magendero egente getangani twasukirake twagachire ECD classes abantu barochi nyabwaron twagacha ECD classes nkiaera esamba twagacha ECD classes bono ganisaniye gete gekwagachwa this year ngore twatubete contracts egento gya kabere amache ngokunya tore bohol nyamage twaire contractor e bohol egokunywa ari gesima erinda abantu bari nyamage banyora amache bakakebuye gochikenyerere banyora amache tobari bariri tobegete chibesa dibari 3.5 million chigo distribute amacha aria achatiriboke igende gente ke okoreka no mwaka twaire contractor na gochakire wiki ose yegocha gocha bale site bono iga uno tokwa na Magwawa kigari no chire gotatiga tatizo tobwate ne mbura ya ture nyinge yagere chipara cheto chitara lainishwa untoga ndete bone para ili toga ndete gokora ekorukure kono ya Mungei mpaka Bisembe roche igo ne togenderete goje kura tore onye mburi egiye gusira ngoye beka tore kirora togwe kipara ngo kora tore abantu baito toba batulivu kigitara hakorwa akuna haja yoko gene mitanda kura mu murai inga abantu ambara akora nibire kitabire seino ibire kitano bire Magwawa lakini bado mumura bakone mitandao bagurwa batakura abantu riba ogoteba mpara kitara rosu tokonyane edito nyarusuka igo magendero nuburai eto tubwatirane edito nyarusuka asema wawe wodi etu ya Magwawa tari tweka munabono twaretegeti stadium gwagatatore stadium neroro gwagatatore ne president ko chichere elinde banyarotote intwe ndokiro tokoteba ruto kare wono gas ne president lazima tomoikange elinda atoe bintu tutango igeti yange tomotogie stadium yesa ndigete korosiwa igo munakane tiacha tara 12 ngo chichare elinde tunyare anyara gotoa chibesi atoete 750 million twagachi stadium etokore ebijana monachi talents chainorende munyare gosuka dio mego ntubwate nyagitari sa Catholic eye yarosiwa na World Bank ya tokonye nero gusuka tore ne saga tokonya tunyare konya ono ne college tubiko entekane mono bwate kura bandama wa bwate kura chikura tubwate magwa buni chinge sana onye mutaete kurusia berioro bwate kura umako murusia oro onye mukura nchi yokini kimo gukora igo bwate kura onye mutaete abeli kumoirani bwate kura onye mutaete kuirani governor osuko murusia bwate kura Maiga y'abananchi bebunge nyalibali chache konyorobo konye akorwa semoske Joel Okengo nyambane ni goli tkolia lere semo yabagaka benyumba y'abatondo imeye bunge yo besokire nabo igokoma okoboko moske Okengo nyambane siganga yayo kuligekirgo cy'ubujumbe sobochoryo bonene buri bosyo Ogokwana nabalikia mangana imeyo mabaganyo yomo hase bunge yo nigo bono abagaka bo batebire nigo moske Okengo airwete no moyo yomo gusira abamenye bebunge yo aka babotonde ngima omonto twachorire no Okengo nere twabekera magoko agende bosio akore miremeye yo Joel Okengo nyambane okore mireme menene to egokwana yoka unabona aria nge nyanko guchungu aria ya ng'ombe nene umuruire na arengo ebiri yaringe 200 Okengo gachie toiga mangana yakoraki onoro taraba muchumbe aya uguchikuigwo boruire bokeiga matatizo makeiga abantu batabwati nonyene botakambore muntu bati none nyumba kugwekerera Okengo na okonyo gwagajire gasaiga na igwakoraki kwaba ono dora omogeni nje bar mujumbo yorobu ayenga ngora ngoraki mwaye ngoraki yango orite omanyete ono ngakitu akorete gabona itugweta matemo PC amariete yaito guno intu abagaka ayanda aborire
tuburi ngai mwanya irete batutaraku abande no turi ngakia kubura namegoteba bagaka toche kichi file cheito imere chesteri na ki ntorororo amalita ito naro erinde nto isuko gutangana busto mutangani chikure chitu chubure abasa isimuri chekia malieta ere cheste na litura nyora kurwanese egi toekere okengo atutangane busyo asenge njeyo igo twanchire na kitwachire gaiga ende tomo gwanchirwa bakoroke endorsement bono igarero twamwendo siringa okengo nyambane anyare kuboria obochume wanyari bari chache nandi nyasa tokonyaire tari babaka baminto esa babo yagera twakora bonkiringa timo mumenye ngoma okogenda nego kuba muisa ko mumenye ngoma okogenda ego koraki ego kuba timo tugute gutwa mwente nyinga iborwe bono mwente nyiboru nero okengo nyambane gutu ntwanyirendete oyokanya atorenderete bono twanyairo okengo nyambane erinde anyare kogenda busyo akonye Kenya akonye ribari chache akonye nensengima Mwancho murigeria tugotingana nayo tugosoa bono hasengana ya rentreri birera samatuko abwangoiga nigo bono committee yebunge hanene yokomurekero butumeke bw'echinguru cy'umuriro nabego amabuta imeyensi ya Kenya igerere nkwano mwaziri w'echinguru cy'umuriro bw'estima n'amabuta aiga Kenya Opiyo Wandayi iyo abete gakurwa nagoteba buna amabuta naro amamincha n'abakenya amamincha n'abakenya nabego ebituo ebyokonia amabuta ebyo byatebire buna amabuta tayo imeyense Okwana kurasa magacho yebunge ye komite yo ekoragwa n'umunyakero gobo David Gekaria nigo yatebira magutanare aiseine asigikagi chiki ibere ekarogo tutukano bole ase sekte yo bogendete kurigererirwa asebona ruro kubule gochia asaba onchelia gotiga kubisa amagutayo na waziri ambaye ametoa statement na ninataka kuamini ya kwamba waziri anaongea ukweli kwa sababu yeye ndio ametunukiwa majukumu hayo ya kuweza kutuambia, na kama amesema tuko na mafuta ya kutosha kwa wiki mbili ambazo zinakuja, tuko na uhakikisho ya kwamba tutamwamini kwa sasa, kwa sababu unless kutatokea makaratasi mengine ambaye atatuelekezea kuoneshana kweli hakuna mafuta ya kutosha katika nchi yetu. But sisi tunaamini ya kwamba kuna mafuta ya kutosha kama vile tumeelekezewa na waziri, na si waziri hata John Bandi, kwa sababu nakumbuka alikuwa ameulizwa maswali haya katika mkutano hapo awali, na alihakikishia, na tunataka kuambia serikali wa Kenya ya kwamba tuna mafuta ya kutosha kwa wiki mbili zijazo tunaposuluhisha. Na mnajua hii kitu imetokea ni kwa sababu ya hii vita. Kama hii vita ingekuepo, hii program ya G2G imekuwa ikifanya kazi kwa njia nzuri ambaye imekuwa ikituashua kwa quality, na mafuta imekuwa ikikuja kama vile imekuwa ikipangwa inaingia. Tunawaomba sana wale wafanyabiashara wa mambo ya mafuta, ile mafuta ambaye mshatoa katika zile storage facilities za KPC, tafadhali zipelekeni katika wale customer, kwa sababu wale ile tunaita downstream ni pale kwa pump, na hawa kuna wale wa midstream hapa ni wale wa wholesalers. Alafu sasa of course sasa wale ambayo wanahusika kwa hiyo maneno tunawaomba waachilie hiyo mafuta, na ni hatia pia, kwa sababu ni hatia wewe kuchukua ukingoja bei ipande, kwa sababu tunataka kuwaomba ya kwamba waachilie hiyo mafuta ndio watu waweze. Alafu pia tuombe wananchi wa Kenya ya kwamba tusiwe tuna panic, kwa sababu tukianza kupanic then kama ni huyu akiwa na gari yake anasema jaza tanki, na mimi nikienda nijazie tanki, yule mwingine nijazie tanki, na mimi sitatumia hiyo gari kwa muda wa labda hiyo mafuta nikijaza kwa tangi haitaisha kwa muda wa wiki mbili tuseme kwa mfano. So wewe umechukua mafuta, unamkataza yule mwingine kuweza kupata mafuta. Kwa hivyo tutaambia pia watumizi wa mafuta wasiwe na kupanic. Mafuta yapo ya kutosha na hakuna mahali isipokuwa sasa ile kupanic ndio inaleta hayo maneno ya kwenda vile unavyouliza hiyo. Tinga kecho boigo nigegatie bamenyi korase county ya Kisii be murungene irio kuburwa kwa maguta baukwana nigo baburie serikali kuimukie getambukire kibwenete aseberere michando bagwetera kubwatikana nigetangekyo nigo bono bainekia obokoreri ao nigo bora chigo tinena
ona koirana nse magega ya serikali komocha usa serikali nyoteri gochikomo kya egetambokero kya bwango. And right now what we are seeing as concerned citizens of this great country is a serious crisis of fuel shortage. This is affecting us, affecting our movements, affecting our businesses, and we are calling upon the government to look into this serious problem so that wananchi like ourselves can be able to continue with our businesses uninterrupted. If this situation is allowed to continue in the manner it is doing now, then this is going to paralyze our operations, and that is not very good. Naona sijui kama ni Kenya mzima petrol station zingine zimefunga, hawauzi mafuta. Sasa tujui maneno ya mgani imeelekea hapa Kenya. Tafadhali uleta mafuta, kama wengine wanaficha, wacha watoe walete mafuta watu wetu. Kuna mahali tumeona watu na petroli mingi hapa town jana. Juzi gari ilimwaga mafuta. Lakini jana vile walisema labda mafuta yataongeza bei, tukaona ikifungwa. Inafungwa tukiangalia na macho yetu. Ukienda huko nakwambia kuna mafuta, wanataka kuongeza bei. Sisi kama wana bodaboda watu wa gari, hatuogopi kuongeza. Tumezoea maisha ngumu kama hayo. Wacha waongeze, wanataka kuongeza lakini mafuta isikose. Mafuta upio wandai, tuambie unasema mafuta ichapanda. Huku ndani kuna mafuta Kisii County mzima, hapa Kisii Town petrol station ni moja. Raini ni mingi. Ukiangalia nyuma yangu mapikipiki ni mengi. Serikali tuambie mko na plani gani na sisi? Mafuta iko kama iko, mbona petrol station wamefunga? Mafuta yenyewe yameleta shida hasa katika sisi waendeshaji bodaboda. Hata ukienda katika petrol station unakuta ya kwamba foreni ni ndefu, unapanga laini, unasubiri uwekewe mafuta. Alafu ukitoka hapo na kasi nao pia makastoma wameogopa, wanasema juu mafuta imeshoot, obvious pay itaenda juu. Ndio hata ukiangalia nyuma yangu hapo utaona wamepanga tuko stage tu na hakuna. Manche muliere gwikira gabo nigoto wikiro mwaili obo kumurikira amangana maya asebire biga kuri nduna twakumanya abo kare ngotambuka turi sense meli ya kabire ya studio yendo mwanchu muliere atoyenyeri hari twabere to kumurikira asilingana leke moya togo gwakira mbia manase ogosanga na intwe ringana ryo butko bwarero tukumurikira nikorire omwa tukumasa mwanchu muliere ariko bakago ikaransana kurigereria umuruberio yo unyara ko bagukubwatia korende asano yawe tubutko kera rero egori ya masibusa egosari amamera na UEFA Champions League ritukoria rero timu ya Liverpool kogosari ne timu ya PSG nganyete komanyanga ki Daniel Mwaga agochikoboka ritukoria kinaro ritukoria rero njira kweyana ngwachanga ke kupe Arsenal yawete mwaranjo ngeri korenda njira tiganda yana buya mwancho murigeri yanchenkuru kwa Clinton Ndigi Anchenkuru kwa Kerubo Frida ni gotopata na Brian Achaka, Barnabas Sondari, Misef na Boigo Kelvin Mogoi. Enda watengereka seni Gensoko, ubona pe boroso bomogose. Tuchiko sanga asomoroberio bweringana ryeke moya obutko bware. Barangana Frida ne kongwete asore. Mbia mana sana barongo ya Clinton Ondigi omwancho muliene ndeto kwaligania asentunde yega ya kabere sekera litukolia Jumatano togosanga imeyelingana ryeke moya sikole ndo mwancho mulia selitukolia lero nigoto kumulikira umunuga omoa igosanga na into gwetera sinamba yetu yesi mirika ujumbe yago sense meri ya Facebook na boyo YouTube otumanye engencho y'umunugo yo kondo mwancho mulielia mulikito Petwell Machini na beteka gosanga no mwancho muligerelia nabo igo kurwa ebirengerelio byabo tengo turabinyora ringana reke moya eikiyiga nigo tukurigerelia igoro yeringana omwa ine ayenga kyomayete ringane riga nincho gotarase mucho bosongo kurigerelia anamono inaki abantu bali maite ringane riga aiganire noyomo orachi kutumanya elitaria na erenga kyamaite ringanirio to namana kwekomali ambia mono inchase tanguru ku Mr Best Bad omwa kagerete kinege korogio kinege ntongire kiale ngoro kiae gwo muntu gete igobono togotena omwa for example otena naki omwali munere omwane karamu nkagerete na ncho manyibwana obikirete ga asante Eteriana Stephen Mutachobiri na gokire nga bamura mutegete komanya bunenge njo yarenge
lieta omwa na maruyo borimo are korosi gukarekera abamura abana abamura bakoirwe nyangi kobabeka koba bachasiri bangainunge nyang'abu eta irio morembe ekere nyang'abu erie gochigocha obotuko obwo igeko bamerebaire iga omwa na maruyo borimo taringa na maruyo bomae na arenga arebo lakini ndegento aba gusiba abwate omanye toko kebu omwana gochigosarwa mang'ana ali akobeka ng'a amagandi ase omobere toigubororo tarenga ono omoibori mware kumirana noro erinde omwana gakorwa ase aywo egerigwe komanya buna agochikoba esucha ng'a bono gagochikonya ng'ao gegochigocha naso anda yayo tebu taye na chaini taye na chamara taye na chachinyama chiri chiragerekwe erinde omwana gagoeta ase enseme eye kwanyora osokire omonto oborongo osegete buyo omanyete engencho ekegosibu nere eri nari ring'ana rikorokwa omwa maruye nyang'ao atarenga bo tware kong'ainu abana aba bagochikoirwa bware abamura bokatai banyaroka bagochikoirwa bware gochikokebwa yane nguruku Patrick Onkendi keuya kurusao Patrick Onkendi keuya kurusao tumugirango maate sae skuru ese ngaki eria abana bagakire iburu abana ikerori bare iburu bare abanyangi nyumba kera bakora icyo nyangi abamura bagakire barosie nyungo wanyisiba tibanyisibire bari ebitonto barose tibuya kabisa basibete neriyo bamanya ko bugiye gendo keruna yeguna burro mwana yo mwaro so kutama gochi runguro goro keregwete gende ke kubwa babuga ne nyanga gwegubuga baru mwe nyanga gwe yemori omwana we sokore nobe ntige ga kite bute bza kondi aye yakire so kubuga kurwaro mwana uriya igobana umanyire bubisi cyo kwaro kibono maega ekera baje kurworo nyumba ekera ngagia kuru nyumba ndi waje kwaro kiwigendo keri twanko bugingendo gete oje kwaro kiwe nyongeri asibire bintu bia neri yoriria nege tonto kena okira ngene nyimbe iga ketere tegesa kwiki wana kiko bikwa maji kama ubina kekubwa kabisa kekubwa kanya mwe oyu mwe mori omwa aba yarenge wigikuru okiange eri tedi omwa roko mwana ari kurweraga mwa Reta nkoro kwedi na nyansi aboka oyo bwaroni yo mwa atimaiti ninki omwa Mwanchomo rigereria ebyo nebirengerero bya bananchi basangete ndo morikito Petuel Machini kurwa sorgongo rwagusi kurende tutare na se studio tunyarko batoko sanga birengerero gaiga kurase omugaka Edwin Nyangago nae koriye birengerero bya gasengenche namba itesi minera gwase screen tigatura nyarko batoko mwaligania asentunde eyega ye Jumatano mukubyo yega atosogeria to manyenga ki aya abire kurutotigana ye Jumatano mukubyo yeta karibu sana mbuya mono kigima Clinton ne barongo yao Frida Kirubaso kongari bageriga twa kangwiro mukinini bwa maumuntia muchana na butigalite koba ibwa magicho ombera merongo ibire nimegwanse etano nomo yonga talike ya moyo mutinyoka no mwaka wikiriwe merongo ibire ne etano nomo muligelio ndero mogoko kumera naye ase television yao emogorobi gatogenderere nerito mukuru wa strategy eiki ya eta ngembu yande dikubandia ndia tema ku kontemo ndia ntemo kwege na kulinde nkabwa ndia konyuganyugi style yete kulinde mbiyase ogwikira nase kalekega nainde ndende tenga lere toko mwanchu muri elibe gali abene Clinton aratoa enyenje yete ine turamanyana barabunga kitutaracha tubatebe taracha ruki Hello Soko TV turachaka nechisimi erinde tunyarako batoko abamanya anarege gorikire ujumbe nagotebanga omwa nerungorie chibando na maemba biburukanirie agoteba kuruku Steven Oigo kurwa sensemo ya Ikonge Steven tuchikunyaka batoko kwane birengeri byago asegeke kegokire busyo Hello Soko TV
Waire ngotoko sanganera. Hello, Nsoko TV. Bika kwa tabati network ya Erebe. Hello Nsoko TV. Nsoko TV kendo ndiji. Waire ho wikagale chama ni chire. Waire sang, karibu. Naonda chairman. Naonde na inje. Embu yande. Mbuya mono. Mukama na waiting ya msia 2027 chairman ya jiredi umwenga toa vice chairman top 6 alarm scrap kaya di mustrong iroje mwanyo nero kukwana. Wona okomwa. Amwaboria. Omwa. Wona Frida Kerbo. Kimole mabuna ngau gabona na kirinto ndi mwikase mabuya iga. Omwa. Kirinto ni ondigi nero omwa egendo keria osenero omwa ekara mweria. Osenero omwa transport. Ochiera. Frida Kerbo nero omwa simia yo aka. Nero ya tumeka goja story of Frida Kerbo nero omwa. Kirinto ni ondigi nero omwa sene cha unywa. Igo bono omwa yani miti eche mane nero omwa. Nja omata wikere go mwaka. Bia mano gawe hero rire koba nega kore hote birenga bono nega kore. Kore gyo koereria. Nega kore gyo koereria. Peana. Hello Nsoko TV. Waire na mwise kominto ga buru ministerieta. Waire sana Jasper Nyang'au. Uyu no mwana bw'umungina. Jasper Nyang'au twari ku nsemo cyabuke muri amana cyakyoye. Eliye tomwa. Hello. Ndoko yete Jasper Gandro. Eliye tomwa ne koronda imuke mbwate deni yabande. Ntebe gukose mwange deni yu. Eliye tomwa no riri weretega utari unake usinga ngamarua gosenini toroga Rusia maru no gotaro na bawa bagaka bagotero. Omwa nege ntonda koye ntekosenga omwana ga kangu mwana uya machanyu. Ege ntubulu ikiwa kebana. Okay. Yago rebirengereria bia Hello Nsoko TV. Ya koranga tara twara network bia te turaigo. Hello Nsoko TV. Nsoko TV. Waire ngotoko sangana ya korunsemoki nerieta omwa na ririe kemoyo wetubara. Nyamara mabaya. Otoka bo mastaki. Aba tabange diete omwa. Ekero batabanga omwa no kero kwairo moto nganero omwa igendo gete muna bono bokonde totema nero omwa obokonde. Nero omwa endagera. Neri nyamara mabe kurwa kyo nyonde je manyire tyo tamanye tiri nyamara Igona mati gatora bwata yo mwerio gaiga irinde toche tusange birenga irina Edwin Nyang'au. Hello Nsoko TV. Hello. Karibu sana. Ngotoko sangana. Asante. Koro ku William Wabirori. Nare go kwanira igore yengana omwaejo. Agodanche na changia. Naboko changia naboko ke irio girie TV ya una ritora nyako batoko igwana. Kendranto ko igwete. Ona nare go kwanira igore yomwa. Yukoranga tari gusuka kurware ne kwinta jumbe nere ga yachire yo mweri ndeto chasore nyanga gutumanye ngakimero biri narabatebanga kone Steven Oigo oirore ga gotebanga nande asate batiringa omwa nerungorie chibando etabu ati sukari andagotebanga nande nabe erabe yobori eburukandiria maemba etabekire sukari atabirenga oinde ase birengere biaye na bameto omwego turagenda kubota chisini abutugure na surura tumanyanga eiga chitikinjiro abo amatemo andi nari gabo abantu berikeire na kuyairaniria eriete iria bande mbate baika bari onjora ukorika ntu atapeta marieta nari akuri kwenjere yeme kurinde enjiro gwatuka yamanya koreto gwatananekana intwe twateba omwa
abandi bache nirita omoa bono iri omoa barira ni ribuya sana lakini tu twalikuwa nirita omoa togoteba nga Clinton omoa Frida igitabu igo goteba Frida Clinton omoa kwa igule hiyo ndio kupea ilina nikine kinjireri ya kupeana lakini ilitwale kulende ilitwale kwana omoa igubuna tukwira nese omoa tali omoa omoa bono omoa nalitukwana tali omoa tukukwanira aserio omoa mbuya bairaniria kwera rio montegento kulenda ase omoa nara otebire rungoli ne kyakurukwa kuru ikonge Steven uyu kuru ikonge Steven uyu no munyangongo Steven dero kuna ikirenga erongoli ya maemba esanganirie obori amaemba sanganirie obori ikamanya ko binuke unabona iri umwana omukako ewa iye umwana ko ewiyerenuke takumireri gwate ibintu buna chimbare iga singinjinda yahitira kongira irasi ona ko egwa enuke iri nero omoa igo omoa nerongori ya maembe sanganirie obori enuke Yo ikebe ya maemba. Amaemba nobori. Teko baya nyekemo. Tiko baya nonye ina bira nyari kanebe gekwera nto. Teko bayemo. Teko baya nyeke ya mukangi ya maemba yuka. Wese yobori yuka. Ekero comment ni amaemba obori akamwogo mate na bokara rutugati abo. Igona inero bono moa. Ebuate chinyeke ao kulinde kamanya ko biruke. Erie ko ewa umwana omoke. Ikimwerere utanyare kunyweria ibwate chimbare tugutigara abwa samangana yerungori libodi ndende na inde gusengana nere ande gucha yakwanwa ekwamba gwochoka ni gwake tubwate chirungori ao tubwate ngo igure nga likoyo likairo wano twanyorire no mwaga neke nungu likairo nerungori abange bakagitenge tali sukari nerungori abeko be sukari kurende itainiki ogokoro gobusi bono iga amati gakubiraga ali ase gasi Nairobi ne gasi urukuru itura Nairobi ne gasi onye ingalia amachi ndikala ase eliko lia maiga 3 gwenya kubirali naye kwareta amacha ndiga gwakorogo busiga iga kwanyarosi chinse chichu gwanga buliti burali kaini etindie erole ine altogoteba likairo eyo gwanga bubikire bukarara amatukabira 3 egatindi ya gusekurasa ikarura ekerota yibege sukari gose no yibeke sukari no tayibeka sukari mono no yibeke sukari no tayibeka sukari elina ere kurukwa twatebire yentangani likairo bono likoyo likoyo nere tali sukari tigambike buya likoyo nere tali sukari likairo neyetainikiri eyetainikiri likairo eyetabekire sukari likoyo igo ntotebe eye yakwa korogire bono iga kwarosia igira tuyibeka sukari na indi tararika nitibwanga ndurayiruke likoyo na indi likayo na kibono na kimugweti binte ibiko genda gatia yako ere twate banga likoyo teli sukari likairo ni yitainikiri bono kwa korogiro bwanga kwa bekire liko kwa korogire mbono iga kwarosia bwanga na koroseri rungori wakorogo bwanga na koroseri rungori na indi tuyibeke sukari ne kirungori bono turayiruke ro gusire ere ekanye kuye kuya abo bwanje muri kane ko yirigeria erieta eke nungu ne rungori boige ararikanire erosiri irari gusinekira ndime bono ya tari obwanga ya irari kanike kirandime arosi kuno nyande ere nywe gutera mambia na indi tumana kuja kuyinywa inere kweke nungu kusangiti indiete mono kegima ujumbe nere gaiga se ringana tugenda tukwandu tukubwaro yagoteba kurukwa Eric
akorokoro chinsemo kia mokama agoteba ng'a omoa nase ensemo gose gechinchigete ensemo pat bagoteba ensemo gose gechinchigete egejiji amine timanyi tubano agoteba egechinchi timete ng'a kiamine igo omwana ebe ensemo tuigwetia ensemo maybe egejiji ande orikaigo ndobate nyang'awa abana baiga ba Gen Z na baro baukina bwango iga bataramanyike gusi yatimeti gose rieteririe ke gusi omwana ho barusete rieta omoka ono tu kumanyanga irieteri oyo chitene irieteri no mugusi gose nkurwara ri matene no munuri baguta barosia o irieteri kuomoka bono igurigiri ndiriria mwabo ria chiri arusi riri no munu utari gutene sheng turi gutenena ugonjoreria kira enga kibono tu kumanyanga oyo ndentete no mugusi sikurwande asomwa ase ekagori kiro kina bono Barnabas ndari kurwase studio akabere baigura gunare gero gateba agoteba ng'a esoko nerongori abusindime tina aroteba kuruku esoko agoteba ng'a erongori einekire gusama rwebusa nere kurukwa omwa oyinere takobare turochie kerengere kenge gitasi erongori igo bono nabwate ekerenga tasoge tisiko yes bona ko batwa baira machibu yatuba disimi biri choke ndeto ira nega iga SMS atumanye ninki kirase obutuko bwarero. Hello Ensoko TV. Baranje na takanje ncangero mwa nabo goskara ne TV yagere ndeto nyara ko batoko igwana karibu sana ngo tokosanga TV akire kwenye keji yogi na nyori na yogi na boli da uno ori kere nabo goskara yaye yakini ko igwete kirarake ano mangana anje ankoro ku William Mubirorire urwa machoge burabu magei amangana yo endeke kibako bolyo mwa eke moye kyo elieto mwa aboko ranga abantu abange nigo bare abe myaka emeke mbali kumanyiriye takuniruna lyare omwa omuntu olyokwana kurigo senyamira olyokwana ngano amahemba sangaliriye sene bitumateba olina bamba kubwata enjira igoro nanche nalgo kwana mentasi nimiga omwa nerongori yarengeye ememera yarego segwa yasanganibwa amahemba erongori enonye yare kuro kobe kuriko kinsa kinyinge te kuritoa igere mu kapite Nyerere nerongori yego yarengego kokora kinyangi mwana buno uri okwana igoro y'abana buno bare koroseri wegento kari kyare ko bagosange yimenya ngawo egento kari kyare ko kwinya bubu kyagera ko kyaro siri gyasibire kingira gese kyare ko murwane bitonto biri kunateba na beke sakiri tatiga igo yarenge nyongo yasibire nemego yare korosi kukingira gese ko bakonye nguya yare ko buga kingira gese kiyo biri ngawo kabisa bona bamanya goteba nga igyune nyangabu ngango komerere bona rongori eri yarenge Nyerere yange yaye kurumwa eri ara wasiri ememera na mahemba bona yamanya gusiyare rwa bare baria igo bono eri nakamerera Kanyerere Egago ngore ngioeresira nakukora ya okori gasiria onyara gotoekirenga areto ememera umaitiye kweguse no bori bwate mirongo nere memera ukwana na maemba ukwana nengo intwe twate benuke engo nenuke ikinege ntekemo uyo nyori kirigent twachira sore tumanye mukubyo yo ngikera SMS tika tukuri no mubaye no yo mukuri ndi bitabu mbire gaiga tutaragenda se bitabu chira mangana roti no mubayeno bwiri twiri rero uyo no mubayeno ugotukurira ntwe abantasi amatenga chitwayerera okaruku na chakwengana gite twaraira chingaki twarigereri twaitona twanyora ubumanyi twamanya kuire gitambukero nabura kigo cha Frida unyorire mirimo gaiga tajiri otainga turi gocha turi kwa chingaki kwanyori rwaye gasigenda genda
genda usinyanga kitiganda kwa igonyorire ani nkwabwate ono kwana chiruga karagenda gitukirubikirwa absent to baribo ani tari ogwanja kwao nabura nyorenga abantu umubasukana no mucyari munuro korekanasi wachi kora akonye kurusia abantu ase bagwateranirie gari iho bono ntwaringe kokwali bagalito tangu kwane tumanyingi kwanyu ntubone twagera konacha ani chiera mangana roti etwamaseri kurinde n'abantu aringe guturi kurwase gari yabagwaterani twakorira komoja ibitabu mbira murigereri one ebinge kinyangi nebitinge ekegusi ngorigete Daniel Momanyi Mukaya ebinge bire omwaka asegusi nemekinini amalita yemekinini ntobwate Proverbs of Abagusi of Kenya meaning and application kurinde imekirikireke ekegusi bakamanya kulika nase egesongo Christophe kimwe bitabu ebino birega iga bichirega iga asengenjo yawo bunekeiga egekisiringi chimisano esto ne 50 850 Kenya shillings nabogo kenyora na inde tunya gutwaraye tutwale sosobe onye kuganitie gitabu chinamba chitu chesimi chire 07 88 666 okole na 2 bune ye studio ye ligeta se screen sub kolendo moelio tokora na isato okole na ibere onye kugwakana epaybill number ntokoe epaybill number iyo gwakanire bitabu yere 42019 4002019 yani 400 2019 ekere ukubolia account ulikirie tari awonye gukuru kwa ngwenyi bunanje ulikenga angwenyi nyangau Edwin igo tukumanye gitabu ikinaye gwakana na uri gwakana wetere til ayakana etil number yetere 70 87 057 tiganyirorire ngora 70 eine til number bono etil karugwakana ne til enamba yere 70 87 057 asa mangi na bugwaka enamba ina 0788 666 662 oyo kanyora sisi mi na boko matebine gitabu ganetie na bego kobera raisi konyora egitabu gitabu na boke kugochira paka asuri kinde ngenya kuguchanda ikukwa kegurire ndomaitene kikugwika Ambia mono sanu mwanchu muliri asogo sangana inte ndochenga biro bito byatunyure kegima toskale kyagero umorobilio obo moinori ngosore asege kege keribose ambia mono asibali twabwatrana asoko neke bana chibichaneli yogira gukira sora senchera ya bene Brian Achaka Misef Barnabas Sondari na boyigo Kelvin Mogoincheri anenkerubo Frida ngotwali gosangana barongo ya Clinton Ondigi na boyigo Mogaka Edwin Nyangao